Waangalizi watukufu wa ile daho lahe Chaîne Libre de Comores. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Letasi laho usiku wa leo unu, mtrangazadji wahatru wahe Chaîne Libre de Comores, Ahmed Ismaila, ngulozo ye mwanamshe wahahe, Amina Mohamed Yusuf, nana shemedji wahe Musa ikao hawanguha harumwa omdji mtukufu wa Mnungu. Enge, eke waida wandru pve hale kava usiku wa leo unu. Enge ngamwonao namna kadha le kava la kantsi, likantsi ya maguni mayili ya Onicor, na saki mbili za nganu, nana saki ndzima ya sukari, nana makarto mayili ya nkuhu, ngamwonao samli, nana ezindru ikao ndo zadunga ze madji, ze madji tsaizo, laissez-moi tranquille. Ngamwonao ze madji tsaizo, ngamwonao enamna ikao nde zendro vizilio, ngamwonao ngapvo karto la basmati tsalinu, nana zendro vi mbali na mbali tsazinu, ngamwonao ezindru za nganu zapiwa hama mkate wa sinia, mkate wa djungu, ledziwa, nana ezadunga yapvo. Nge mwanamshe wahangu Huzaimata wa Yusufu eka ngodjihundro Paris makati yanu, ngari aminio ukaya ze ndrongoo zinu ngozidungo ana kwa ana, enamna ikao nde ze ndrongoo zendeleyao. Enge ngamwonao enamna ikao nde wazali wendao na uzina emakati yanu. Enge hunu ngarimbushiriyaoni wakati wema wa khaira na khairi, niwambikao no mastahamilia, djumwa udunga ye barnamaji yahendeleyao ngahe Chaîne Libre de Comores, rangu dahu Mbeni. Rimwambiani haondro ya ukaya, linde namna ikao nde ze ndrongoo zendeleyao emakati yanu. Dziko la mdzadze wangu, liratsaulwa lidungwa emakati yanu. Nde hunu ngamdjo ukaya, dziko ndizo pvapvo hapvapvo, kapvatsuka itsoka yontsi. Niwambikao ndio Paris makati yanu, ngamdungao ntsanu ntsanu. Ekava, eka ube hapvo kana haiba na bashasha, au kaya ngamwonao namna ikao nde wadzadze wadjihundrao. Ridjao ramoneseni epvao, enamna ikao ndo lakantsi, ili rimwonesheni enamna ikao ndeze habari ze ya. Kwezi, kwezi. Salama, kwezi. Monao, linde la pvao la bwana harusi. Linde la pvao la bwana harusi. Djoho na djagila, bushuti, nkandu, zontsi pia ngazidjihundrao pvanu. Yapvo ngari aminio ka djana ha djana, ze ndrongoo zontsi pia zihisa zikamiliha. Kapvatsi mba tabu itsoka yontsi, husu namna ikao ndele pvao lidjihundrao makati yanu. Nge watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, yamba ukaya usiku wa leo unu ngarilozao ye mwanamshe wahatru, Amina Mohamed Yusuf. Ha? Ngasi pvadzima na bibi harusi Amina Mohamed Yusuf, nani bwana harusi mtukufu wahahe, Musa Kamali, rangu ndo mdji mtukufu wa Mnungu. Yenge kama laada, le tasi, wandru henda na upveha le pvao, wandru upveha le kava. Hauka zinu zontsi pia ngazindjiao harumwa ye mila ya shikomori. Yenge hunu ngarimbushiriyaoni wakati wema wa kheri, ala kheri, ni warikao ndo mastahamilia djumwa udunga ze barnamaji ze le tasi laho usiku wa leo unu harumwa e Chaîne Libre des Comores. Na leo e Chaîne Libre des Comores, baada ridjo khatimisha zinu utasi, ngarodjihundra harumwa le djumba la mafura la Komori, hapvo yakaya ngapvo nono badiliwa ze dhwamana zaho wandru ikao ndo wafanya hazi, ikao wafanya hazi muda wa maha mindji harumwa le djumba la mafura la Komori. Ngaridjo dunga hali kadhalika mpango makhsusi ikao ye mwanama Jean-Claude ngudjo karibisa Mahamudu Sebei, na wo ngwadjo pviridia harumwa mada zindji. Inge nyi watukufu nambaki harumwa e Chaîne Libre des Comores, hapvo amini ukaya yo ndo chaîne wayotshe, wayotshe ya Komori, na Farantsa ikao yo dunga zi actualité, izo nde ze habari ikao rakahandza rimwambieni le tasi laho usiku wa leo unu. Inge hunu ngarimbushiriyaoni wakati wema wa kheri, ala kheri, ni warikao ndo mastahamilia djumwa udunga e barnamaji ya idaho lahe Chaîne Libre des Comores, widi mdzadze ikao ndo yarizaya, Mwenyezi Mungu yadjo rehemu na mosi naye, Mwenyezi Mungu adjalie aribishire ratusira baki, eka Mwenyezi Mungu arendze. Insha Allah tabaraka ya rabbal alamin. Ribosha marahaba, Waislamu. Ribosha marahaba. Kuna mtawana harumwa husudana matsoma ipo wa. Mwishiya ze ikao ndo mdzadze hatru ze ikao ndo yahamba. Rimwamba ukaya, wala ndo mdzadze ikao ndo ya. Watukufu ngamonao, ikao Inde la mfule kawo yo henda hali kadhalika, yo udungana ze ndrongoo yo zontsi pia. Idja baraka. Alors, descends. Abado tsi. Allô. Doucement, doucement. Aya. Ewa. Ema sari mlinge sadayo. Ndio na bwana harusi, ndio na bibi harusi, bibi harusi mwandzao tsoni. Mtangazaji wa daula Irani, ya kona hivi, yo hamiza leo. Yarekao kule ya ujibu wa ukaya shughuli pawa, shughuli kuzina, shughuli furaha. Bahi, bahi. Na kudjana pili. Porra. Bofuha, na, tusingara, naregezi. Ewa ngambona intsina leo. Ah, zo pia ngazi. Mara masikiri swafi. Oh, chinois. mana sonda pa shehu. Allô, salam alaikum. Asha ngojo. Ula hudja. Ah, ndopvi? Arrêtez. Ah, ngaridjo mvira ri mrenge. Djuse zindru. Shisha ndangu, shisha ndangu, shisha ndangu. Djuse zindru. Uziba hare. Ngaridjo mziba hare. Anji ya rangu, kantsi. Ah, renge shinu. Ah, renge shinu ndangu. Anji ya mzuri. Mdjo tsena ndo. Iyo bado le gari ndo. Ewa. Ah, mdzima na tsengele mwa gari. Bo mdjoni ke téléphone. Akarina tabiha. Ha, mara. Riba zize bana. Kumnamwe. Enda ho. Haya. Inga wedje. Nde namna iyo, wangalizi wa Chaîne Libre des Comores, mkao makinifu kwa makati yayo, ngaridjo ndra oho harini makati yani, ili hahutekeleza ila amana hahu yakaya, rimwambiani hau ndo kaya, le tasi la sikolon, ngaripvehao le pvao la bwana harusi. Nge wangalizi watukufu wa Chaîne Libre des Comores, rimwamba no kaya ngasi pvanu hapvapvo. Na hunu ngarizo mwoneshiani ze barnamaji zahatru leo nizo le tasi la sikolo hunu. Baada ridjo hatimisha le pvao le tasi, ngaro djihundra iho hydrocarbures, le shirika la mafura la Comores, hawu yakaya wandru hazi wa aswili kawo ndo wahisa wapvehwao retraite, rangu ndo pvo saa 5 zaho mtsana wa leo unu. Pvo saa 5:30 ngarizo ka pvadzima na Mahamudu Sebei, ngarizo hadisi harumwa miva mindji, harumwa mva walikianao ne dialogue, hawu yakaya holiho ndaye katsuona maslaha, omva walikianao ne dialogue. Ngarizo dhukuru masuala yalikianao ne zitrendwa zidzirekao ngazidjiriyo harumwa yentsi ya Komori hama nde ze kilo 49 za dhahabu ikao ziparaniha harumwa aéroport ya Komori, nane le bange, nane mapesa, zontsi pia, ngarizo virilia harumwa omva uwo ili riuzise Mahamudu Sebei djumwa ze fikira zahahe holiho nde zitrendwa zidzirekao ngazidjiriyo maha ya mwiso yinu, ulawana ne ntsi ya Komori. Hawu yakaya ze radio nkuu na ze télévision za daula zahe dunia hama TV5 Africa, le suala linu ngwalitafunyao hakuyu, hama RFI, le suala linu ngwalitafunyao hakuyu, hama France 24, le suala linu ngwalitafunyao hakuyu, hama nde télévision ya nkuu ya Al Jazeera ikao le suala linu walirenge he mihono yo mili ngwalipvarao ndrongoo ikao ngayonesao haya kabisa, owana wa Komori walio pvondze, nano walio hunu ndani hawu yakaya, intsi ndiyo raka ulinda ye Komori iwaswili harumwa daraja hama ndizo. Alimuhimu, windji wa melezo djo masuala yanu, ngamdjo yadunga omtsana wa usiku wa leo unu, yo nde mana ikao rikahandza rimweshezeni ukaya, na mkaye harumwa e Chaîne Libre des Comores, hawu yakaya ngari aminio ukaya, haina zidjo udjiri harumwa yentsi, ngarombo Mungu rike pvadzima, ndasi nanyi. Ngeri mwambani haundre ukaya, le tasi la usiku wa leo unu, ngaridjo udjihundrao, ngaridjo hundrao harumwa omraya wa, harumwa mdji mtukufu wa Mnungu, nge hunu ngarimbushiriyaoni wakati wema wa khayri ala la khayri. Yehozi yo sende. Kana handa wadhu hudi. Salamu alaikum. Marhaba. Mshelo wa kheri. Eze ndjema. Inshallah. Inshallah. Abori rumu kwezi. Madari rumu. Ha? Mana barnamaji lo sharifa. Inde mana ko. Zijiwabu mratulinda hata saa 8. Na mana mlilo gari tilo langwa, mlilo mtiani ngalika ujeli nenge tonteni. Harare sawa tu mpara. Ngwadjela kashero ndaba kwa janipa. Nguna mze wanipa raba haba bo sawa roho jabu. Atubu, wala mndru wangu aku. Halafu, wakati fanya ndrongo ya zamba. Mtu mtabisha, mtu mtabisha. Pvanu apva mapesa hunde, nde, nde, bwa, nde, bwa, bwa. Nde wabasuzi, nde wenye vitu. Baba. Baba. Ni mndende ya. Yanu ni ende andi woka. Baraza husha. Ende ya, anjo mulizani. Ni mndende ya maka. Mzabu sawa sira nguntsisezo. Naam. Waswili harumwa mdji mtukufu. Sari waswili harumwa le daho tukufu la bwana harusi. Rangu nda mnongo imakati yanu rihisa riwaswili. Mwanao, haya rihisa. Ikao chu. Baba Muhammad. Wankuja wapa? Asha wapa. Sha pvanu waka wamba, bari ke wamba, député ka mbali, ndrongo za, nouvelle sha tsomba mbaba halawi. Bon, baba mwana. Kasema message jumla hapo nisikie, please. Basi, halafu tsambiya Said Bakari kaya na basi. Kumba kaya pvala utambu utolwa dahoni. Nguhe utambu utolwa dahoni. Usuma, kamdjarangala wandru wanu pvanu. Baratulia, kuma biabe kumahe hajuka. Kumanua. Baba, mzee yangu, kama mkujiba baba. Msake humba na kuna paro. Zipare atsinikiwa manuti mparata ketsi katsangi. Hakale mbeto tasagare tiula hani. Abushira. Abushira pia. Abushira. Amadisau. Amadisau na Basi pvanu ngamwonao mwanawe namkao ndo mkavala isa na wasili. Makati yanu ngaridjo ulindia wazali ya waonese eza hawo pvao, eka waida yahazo, hau yakaya. Habari, asante. Mwanao ze habari ya ukaya ni mkavu. Kao kama laada lo waswili wakati ya mada hu. Ngenga djoli. Kalimani zikao ndo wadjo hamba ina kati ya nyoza. Mlo karibu, izo nde ze habari. Bari habo djura mbele. Watsatsi wadjoka ndo washe marahaba. Sha ndo tumwone sani babiye. Habari namna ikao ndo zidjondra pvanu. Masai, ya wao anga zumushiliani. Aisha, habari salimina, mi ndja paro rongoa tengweni. Naam. Sha leo zinu ndja, lazima ndrongoe. Ye furaha yinu, indjaliliya hata, mi tsina kaushindana bebaba. Hata. Sha wo utukufu, yaho mdja Mbeni, nele daho la msaha. Mnungu yalola Mbeni. Wo usiku wa maudu ngarishelewao rende ratimizi ye miadi yatru ndasi na mwana Amina, mwana wa Yusuf. Billahi, apvo kena kaukaza kifu yapvo, rotso nunga rido henda. Ngaridjo lozo wana, rilozo wadjuhuyu, rife waridjile idani eka Mngu apvendza. Inshallah. Apvo ngeye, ni wandru mlo pvondze iho ngamono le turu la Mbeni hususwani. Ena mahati Mbeni. Eni djumwatsi uswalizwa nele daho linu, yo kekiri. Yo furaha, uwo djamalifu, wahonesa wo mdji wa Mbeni, nele daho linu, ho utukufu Mwezi Mungu ngudjo ritimize miadi yahatru. Apvo tsika zapvo. Zirongozi, sha pvanu we fundi, na wo hutwamba we kudjurongoa. Mendji, mendji. Mwezi Mungu no mnyimwarwaya, rasiraka, hima rizirenge, ho utukufu hanu, ho mdjimlifu hanu, ho mdja Mbeni. Nele daho linu. Mashallah. Ngosha marahaba, Mwenyezi Mungu ngudjo ritimiza ndoto. Amina. Mwende nweshiliyaye marahaba ya mama Sidi Mvuli, kanga mdjwao la kade mwana mshwabi ya bwana harusi. Wabo wakati unu, ya kutsi ni nyamwaze. Baada radunga zi habari za wazadi, makati yanu risari hapvo dju, ili rimonishiyeni namna ikao ndo le pvao la waswili harumwa omdji mtukufu wa Mnungu, yapvo ngari amini ukaya kapvatsi taabu itsoka yontsi. Nde djagila, nde djuhu ikao ngudjo pvasi, nde djagila ikao ngudjo pvasi siku ya maudu, ngamdjo risamike karidja razamba. Nge yapvo, ngamwonao namna ikao nde zi habari zidjihundra pvanu makati yanu. Na tukahelewa, sasa nezi, awa bahana rige mziani kwezi. Baba Tsoyi. Aliwa wa msuka ngohoni. Tsoyi, Tsoyi, Tsoyi. Wanao, alhamdu. Mdru zile onze etsoji. Etsoji loza na nzige. Zibahi. Amtsandzana nde ukaya, amdjo mrongoza pvanu apva. Amtsandzana nde ukaya, ze dharura, zozo tsodo zivuli. Kari tuja za bari ni miaka za sara. Nonge yapvo, nari tsomrenga maudhui. Amenge hari mtabisha. Naam, ze habari. Salamu alaikum. Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu waho mdji wa Mnungu, watukufu wahe le daho la Kwalabwe, ka msudjidanganya, eka ngamdjidanganya. Mwanama, adi wa mdru wesa waswili, mdru shinda nyirekebeshe. Kwezi rihundru utukufu, rilawa harumwa le daho lenye mahaki. Rilawa dahoni ka ondo hazaliwa Swalihu Adam. Mi ntsina hendo djuma Swalihu Adam, ka Swalihu Adam wontsi mwana. Wadunga Fundi Hamidu wa Kasi. Wadunga Mwandza Kasi. Wafinihwa ni Abdullahi Khatibu. Eka ngasi harumwa upande uwo, Muhammad Yusufa Khatibu, ye mongoni mwa wanaume wo dahoni. Harudi, hakauka ze kiyamba udjumwa iyo yakaniyo, harendeha mbaba wahe le daho lilo. Yapvo hakaulolo hawo. Haka mze mshe Malizandro, uwo nde mwananya wa Tambihi. Tambihi, yaza Muhammad Yusufa unu, Malizandro, nde yaza Hamidu wa Kasi mwana Mwandza. Waza mwana Aisha. Na Ahmad Mze. Yapvo, ngapvo, etswa daho ile daho ile. Ze watru Ahmad Mze. No wandru wenye mahatubu pia. Yatayi wasule daraja pvaha, daho ilo limilikiwa ni Mohamed Sharbini, limilikiwa ni Yusuf Abdurrahim, limilikiwa ni Mohamed Nuru wa Abdulbaki, limilikiwa ni Ani Nuru wa Al-Ustadh Nuruddin Tawil, limilikiwa ni Sheikh Abdurrahim, limilikiwa ni Athman Abdulbaki, no wananyawo. Wandru wawo, Mwenyezi Mungu hawatria harumwa esiyari, wauna wavungua. Hawatria harumwa omwendo wa Abdullahi Khatibu. Waka wauna wavumwa pvanu, waune makhatibu, warihutubia harumwa mdji wa Mbeni apvaha. Warudi pvabaki hitswa ho hari yapvo, hauka pvabaki taji. Uwo Mwenyezi Mungu hamwe hantsi, harumwa ndrongoo za swarafa za mali. Nge, ela hoyini warirumu, wakati kawaida, ena usiku wa maleo, eka ezi, zinu ze hija, wandru ufanya e wajibu yahe mwana, eka ngudjo ende ya ingaremu. Eri kafanya djebwali wapvo. Libali yale pvao, ni lazima mwana yalivaye, eka ngudjo dahoni. Mau. E mapvao yanu. Mwananya he mapvanya yayo mayi. Djana pvo masi. Hatubu harumwa mrwani paro msirini na Mohamed Sharbini. Bo kari mzo bamba bangu tsaho. Bo yakaenda na mbeze ngozi. Sihundre salo. Yahe le daho ilo, imbidi yo pia, idjale pvao ilo. Mapvao kadiri ya mapvao 30 zaidi, na yaona yapvo, djana pvo masihu, ilo lele pvao, la lazimu livazulwe mwana. Sha karidjo shiya. Zibali yezi mlizo pia djenizo hunu. Zibidi zibaliwa. Ziredjezwa hula, zirudi ze ndzawanisi, zidje zehantswa hunu, yapvo ye mwinyi waye, yende udjuwe zilazimu, zende zehantswa Mnungu, yende udjuwe zilazimu zehantswa Mbeni, yende udjuwe zilazimu yambale hwenda manga. Ye mwinyi, yende udjuwe nda ketsi afanye ze swala. Bunge ze ndrongoo zahatru za hananira kabu mtsani pvanu. Uwandzani. Pvanu ngoraka uyandza kadwa pvili yapvo, mdungano. Pvanu ngoraka uyandza yapvo, Mnyezi Mungu atsambaze riziki yahe udjumwe ardhwi, haina mndru kutole riziki pvanu. Bunge kapvatsi shiyengo, kapvatsi nyandzo, ngaso harumwa ye kudura ya Mnyezi Mungu, le iswarifu wozo rikoze. Mungu ni mwezi ndjipvizao, yapvo nona hali furaha. Furaha. Mze wahatru. Ka, wonde mzeye, wonde mbaba he mndru msha mwahu. Yapvo nge amono kaze ndrongoo zinu, kazidja muhe. Sha pvo namna ndrongoo mtiti sola kwa yetsoka uroho ni djoyi, ohao pvo nalola, mtsoka apvo, pvo yalola, pvo yalola. Yapvo nge, rika hudja na uwandzani, rika hudja na amani, rika hudja na mdungano, rika hudja na mwishiliano, haukaya emndru rafungana naye kwa wakati rulo unu, wo Mnyezi Mungu yamwantsi na mweyala wa be kwange mwade, ye mndru wa amani, Ahmada Yusufa Hatwi, ye mndru wa amani, ye mndru wa istilahi, ye mndru wa hwelewa, ye mndru pvoko kana uparo enda kinyume na ndrongoo za sharia. Mbapvi yo ngamdjuwa. Onge, zo ne ze habari za. Kawe yale pvalwa he mwana, yadja pvale na. Kawaida tsena. Pvanu ye mwana habibitsa. Mnyezi Mungu hadjaaliya, omdungano uwo, wa haki, wa halali, utsona haramu, uza mwana. Sha pvanu leo rika udja rionese owa Mbeni, ukaya rilolo, rika udja rionese owa Mungu, uka ngarendo ralole. Sha pvanu ndola ya kisharia ifanyiha, pvazalwa mwana. Ehe, yeke ndola ya kisharia ifanyiha, pvazalwa mwana. Mbaba ngondo yalole, e mwana woye ulazimu afanye. E mwana ye ulazimu afanye namna. Hatwibu hanu. Hanika bahasha tsainu. Wale hanika yo wana pvandru. Deni ya kani. Deni ya kani. Ya kani, ya kani yo, hanika ibahasha inu. Ha? Sambi ukaya, harumwa ibahasha inu, Mohamed Sharibini una ukaya, inu 1000 euros. Izo radzihidjana, zatsanganyiwa. Izo ne ze nguo zinu, e mwana we ngwandzo mbaba hahe na mdzadze hahe wapvaziwa. Ngwandzo mdzadze hahe, yapvazwa ni mbaba hahe. Onge, izo nzo habari za ribe hawani. Kaya hatubu pvahe kada djodjuwa, lakini hafanya namna inu. Auka kweli kweli, hasomo, sha ye mndru wa mila. Ye mndru wa ada. Ye mndru wa sharia. Ye mndru wa kanuni. Epvo nge ngudjuo ze ndrongoo piya yo ne mana amba fundi. Enge katsudjuwa ze ndrongoo piya, kadjadjoka fundi. Enge wandru na wavumbwa pvanu izo piya kwatsuzidjuwa, kwadjadjoka mafundi. Bahira wake mahatibu. Epvo nge, kamdjo usami katsifanya udebali. Zo hudja. Bapvo lazima ina mndru kawo harumwa, yasani yatekeleze urumwa hahe, eka ze ndrongoo nazamba pvanu. Ngazilingana uno wandruma, yapvo iyo taufiki ya Mungu, eka ze ndrongoo nazamba pvanu. Tsi ngami namba pvanu na pvapvweza. Amtsaha usamaha usoni mwanyu, nana utsaha samaha usoni mwa hatwibu, uka kadja namba ndje nde wandru, hanambiya, ndje nivumize nembe amani na kheri, eka tsikosa pvapva hanu na pvera, apvo iyo ilo kosa lahangu, sha tsi kosa laho wandruma, eka tsipvere mbapvi hanu bo halifa, iyo halatu yahangu, sha tsi yahangu, sha tsi yahanyu, nina mdjiliani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afu. Wasima kuna mdjibu ya kuli djau. Au mze halifa, au nde ridjo, namna ndrongo wena. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Mdjuwa ukazi ndrongo zinu, ndrongo za kihangu, ndrongo za wasalamu, na kudjibu ndrongo hama, tengo hama ndalinu. Sha, bese wandru wanu wani kwa bwisha ni udjibu ze ndrongo zinu. Nge mi ntsina zindru zo hwambia. Ukaya rishiya zo maramba pvanu, rirenge, mshomari walia. Ngari aminiyo ukaya lipvandza ralifanya hodahoni hono wasuli pvanu, ngariyelewao, na ngarionao, na ngaridjuwao ukaya, pvo ra déplacer pvanu renda Mbeni, ridjuwa pvo rahenda, na pvo rilala ngari pvadjuwao, Apvo nge apvo zinu mwazi mkane zo zigiza. Wala wana washe. Nge apvo rishiya, rikosha marahaba, rikana tamanizo, zinu zinu. Sha, eni ya roya, yetso unda nkaro. Apvo nge pvanu kambia dama za mwani kwezi. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام، الفاتحة للنبي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Force caméra, oui, bon, ça fout. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. مرحبا. Yapvo marahaba mendji wangalizi watukufu wa chaîne libre de Comores. Mdungo ze habari kaodo zakaendelea. Ye makati yanu, le pvao lihisa litekeleziwa pvanu. Takriban ya pvao 30 ikao libaliwa bwana harusi shimadji wangu. Nge hunu ngarimwishiliyaoni wakati wa mwa kheri, ala kheri, na hunu ngarimwishiliyaoni wakati wa mwa kheri. Ngamdjo ridunge makati.